perfil frente. Díganlo, mi descamisadita, díganlo, sí, soy el ítalo argentino. ¿De quién soy 2.0? Programa oficial patrocinado. Escupo, pero me lo veo bien. Programa patrocinado por el Ministerio y Gobierno de Santa Fe y de Cuenca. ¿Quién soy? Ítalo argentino, el actor internacional. Añá, Membuí, Embo, Tei, Negro, Porá 2.0. Yo también, porque hablo en guaraní. Roja y Ju. Mis chicas, mi descamisada Roja y Ju, ¿qué quiere decirte? Quiero. Las quiero a todas mis fans, a mis seguidoras, mis manadas de ovejitas. Me las quiero. Y estamos acá en otro capítulo, hermano. ¿De quién soy? Versión oficial 2.0, ¿eh? Solamente en tiendas oficiales, ojito, ¿eh? Ojito. Parece que el gallego se desmayó cuando se enteró de la inflación que hay en España. Hay una inflación impresionante, no tienen para comer ya los gallegos. Y el precio de la nafta, de la gasolina, como dicen ellos, el precio, la gente en vez de echarle nafta al coche, le echan los anillos de oro, las pulseras que salen más baratas. Un gallego murió electrocutado y las autoridades no lo van a enterrar hasta que pague la factura de la luz. ¡Qué chistazo! ¡Qué chistazo! Soy el Stein del humor. ¡Qué genial! ¡Ay, qué gracioso el argentino! ¡Qué gracioso! ¡Piojoso! ¡Piojoso sucio! Mirá, son tan sucios ustedes que tu mujer para limpiar la casa la tuvo que prender fuego. Gallego, nada, sucio. Aprende de nosotros los españoles, que somos gente limpia, ¿eh? Somos gente limpita. Y aprende, te voy a contar un chiste que no se ha contado nunca en la vida. Mirá, ni bigote al rosero cuando se escucha este. Un argentino va a dormir a la casa de unos amigos, ¿eh? Y el dueño de la casa dice, qué alegría, así que usted se va a quedar a dormir en casa. Dice, sí, sí, sí. Que sepa que la casa está encantada. Claro. ¿Cómo sabe que soy argentino? Anda, escúchame, que ustedes están muertos de hambre en Argentina. Tienen tanto hambre que las cucarachas salen a pedir limosna. Argentina, no llores por mí. Argentina, pirón, pirón. Qué grande. ¿Qué decís, gallego? ¿Qué decís? Pero callate, gallego, si hay tanta miseria acá en España que las únicas tapas que ustedes van a poder comer son las tapas del inodoro, del váter, como hiciste. Callate, gallego. Mañana más.